Mano lah budak ni? Aku barek dari Jambi ni, dak ado yang nyambut aku ni. Aku telepon Miko dulu dak? Halo, Ko. Aku di pulau sini, Ko. Dewean aku. Iyo, baru balik tadi. Yo. Yo. Ai, aku nemu cewek, Jok. Kata cewek tu, "Put, ngapo kau ganteng nian sekarang?" Wah, cerita kamu apa, cerita kamu? Ah, lah kan. Balik dari Jambi ni motor baru. Lalu be, kawan-kawan ni makin deket samo aku. Katek motor kemarin cak nyawa galo. Anu lah, Miko lamo ya. Apa ya, boleh mano? Boleh tu, Bang. Eh, mano? Eh, mano? Mano, baik, aku? Iyo, baik, Ko. Caro kito, Ko. Cuma, aku, jam. Alhamdulillah. Ai, motor baru, Cak. Oh, iyo, Ko. Caro kito kan ngerantau jauh-jauh ni kan. Mall tu apo? Hah? Mall tu apo? Dak tau mall. Dak tau mall. Mall tu ini ya, Lam. Apo namonyo? Mangkonyo tu. Kau kan lah bujang, begawe. Kalu be pacak tebeli motor cak keno kan? Gagah dikit kito ni, amen make motor rusak cak ni, mano jugo? Iyo, Cak. Yo, aku begawe cak kau lah. Iyo, kalu be pacak tebeli motor bagus cak kau kan? Dak lagi make motor cak ni. 2020 kau masih make Beat. Ai, kau ni ngaco-ngaco ni aku, kau ni. Mano kalu budak? Dak tau. Dak tau budak. Sepi budak. Jalan keluar. Jalan keluar, eh? Aku bukan apo nah, motor aku ni, ah, dah. Debuan lagi amen dak keluar, nyari budak aku tu. Apo mall tu? Apo mall? Mall. Mall tu mall apo? Yang di pucuk Ampera tu kan? Mal. Mal. Tak lucu. Patra Miko. Kapan Patra balik? Oi, bro. Ah, ya. Carian. Halo. Sini lo kamu. Oh. Bro. Dari mano, bro? Bro, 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 bro. Eh, lamo ya, bro. Eh, dah. Lah lamo kito nongkrong ini. Ini enggak ada kamu si Merah? Hah? Si Merahnya enggak ada? Wah, motor baru. Wah, gila. NMAX, NMAX. Ah, gila. Keren dak kira-kira uji kamu? Motor aku. Keren, ya. Ganteng aku. Ganteng lah. Pecah-pecah, apo? Saukan-saukan ni, kok. Dak seru kan, eh? Iyo. Weh, gilo aku. Ah, gilo ni anakku. Masih begawe kau? Masih, Cak. Alhamdulillah. Halo. Jemput di mano? Oh, ya, ya, ya. Ya, aku sana, eh. Ya. Yo, aku disuruh balik. Mana? Oh. Jemput dulu, eh. Ah, gila, datang aku. Jemput bos. Tadi ya? Ya, tadi. Ya. Ayo. Ayo, aku balik dulu juga, Cak. Mana lu? Balik dulu. Aduh, balik, balik nah. Ya. Duluan ya, duluan. Ya, lu. Ah, kau temu Miko tadi di mano? Aku nyuruh Miko ketemu aku di pulau. Terus? Aku ngajak nyari kamu. Oh. Ketinyo kamu sini. Ayo. Santai kali di markas. Jago, eh. Bah, apa ngemek motor ni? Alah ni. Dak tebeli dak be kau be. Saro men nak beli motor cak tu. Saro, saro. Eh, boleh lah minjem. Malam mingguan. Yo, hitung-hitung lah, eh, men nak minjem. Dunia ni dak ado atik yang gratis, Jok. Nak nyari, dak? Iyo. Pas. Harus yang ado, eh. Oh. Pengen, ya? Pengen kau? Iyo. Oh. Sudah jengok ni, cak kamu duduk sini lah. Cak Miko tadi tu, masih make motor Beat. Aku belum pengangguran. Aku bingung jugo kamu ni, awak dak begawe setelan cak wong beduit. Bukan cak sopir. Asam mulut. Rokok dulu. Rokok. Kok suya? Untung kan buluk. Habis. Aduh, malu. Ini korek. No. Aduh, kan. Ah, dah. Anu, mana korek nah? Jangan, ya. Aja lah. Kau tak ada rokok lah? Enak rokok kan aja. Buntu aku. Ah, enak, enak, enak rokok lah. Campur lah. Rokok busa kuning mamalu gue enak. Busa putih lah. Ah, masih nano aku. Iya. Lagi katek duit ni aku. Mamalu ke busa kuning dak. Teh, siapa nak habis? Kamu ni dah. Mana ni dah? Buang lo dah. Loh, yo ada mobil. Mobil putih. Kan ada di sini tu. Ini apa lah? Mobil siapa kau bawa tu? Hah. Bae, Mat, weh. Mano? Mano? Geng, weh. Bae. Ayo, mengajak ya. Ya, ambil gini ya, gila. Ya, bang, ini kurang. Gila. Budak mana budak? Tak tahu aku, Cok. Kena tinggal aku sini. Baru dateng kena tinggal ni. Lucu pulo. Aduh. Aku duduk, eh. Aku nak nanya je sama kau, Cok. Ya, aku telepon budak, mana budak? Ah, baterai. Aku nak nanya je sama kau. Boleh. Mobil yang Ayo, kakek. Terokok. Iya, jelas. Habis tadi, Cok. Hah? Habis. Hahaha, tebudi. Malu tak? Dia tahu. Mobil yang aku bawa tadi, mobil siapa? Macam ada mobil putih yang keren tadi, no. Kau iya, kau ni lama di Jambi, ya? Kau belum tahu? Belum tahu. Gus, kami setel kami besepan, pacak besepan, ya. Dulu bekolor lah kami, Gus. Pakai baju bola. Sekarang pakai baju ini, lah pacak beli ini, pacak beli HP dari dia kalu, Gus. Dia mantu kita. Dari Miko kan? Nah, dia tu punya perusahaan terbesar di Sulawesi. Jam ini dibeli ke Miko juga. Iya. Ini berapa tu? Ya, 3.500.000. Swiss Army. Jadi kamu keren-keren ni dari Miko. Nah, aku dengar tadi kau ngomong-ngomong kau bangga-banggai motor kau itu. Iya, itulah. Kau sengeh ke Miko, eh, kau. Aku tadi mangkonyo. Kalau kau tu nak begaya tu, eh. Nak begaya tu, eh. Mikir dulu, baca dulu diri kita tu. Di atas langit tu masih ada langit, Bos.